Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 119, 4, 5 ku 6. Bo palabra, Señor, ta alimento pa nos kurason. Ata mi den stòf, duna mi bida, konforme bo promesa. M'a konfesá bo mi andá i bo a skucha mi. Siña mi bo preseptonan. Mustra mi e direkshon di bo dekretonan, pa mi studia bo milagernan. Mi ta yora di ferdrit, lanta mi, konforme bo promesa. Warda mi pa mi n'kue mal kaminda, den bo bondat duna mi bo lei. Mi ke kue kaminda di bèrdat, pone bo òrdunan dilanti. Mi ta tene mi na bo huisionan. Señor, no brongosá mi. Mi ta kore lié riba e kaminda ku bo mandamentunan ta mustra. Bo ta aliviá mi kurason. Señor, mustra mi e kaminda di bo òrdunan pa mi kan'é te na fin. Habri mi mente pa mi kumpli ku bo lei, pa mi ward'é di kurason. Pone mi sigui direkshon di bo mandatonan, pasobra nan ta mi goso. Dirigí mi kurason na bo perseptonan, mas bien ku ta na ganashi. Kita mi bista for di kosnan sin balor, laga mi biba siguiendo bo kaminda. Loke bo a primintí bo sirbidó, kumpli kuné pa nos temé bo. Kita bèrgwensa fo'i mi, mi por want'é, ya ku bo leinan ta bon. Mira kuantu mi ta stima bo dekretonan. Duna mi bida. Bon ta hustu? Señor, laga mi sinti bo bondat, bo salbashon primintí. Anto mi por respondé mi ofesornan, den bo palabra mi ta konfia. Pone mi papia bèrdat tur ora, mi tin konfiansa den bo òrdunan. Mi ke kumpli ku bo lei tur ora bai, semper den tur eternidat. Lo mi por kana unda ku mi ke, konsultando bo dekretonan. Lo mi konta reinan di bo huisionan i lo mi sinta ripará. Goso profundo mi tin den bo mandatonan, ku mi ta stima tantu. Mi ta habri man pa bo preseptonan stimá, ta meditá bo mandamentunan.